Da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol, hyfryd i weld chi. Yn aelodau, yn gyfeillion, nifer o ymwelwyr y bore yma, yn benna o'r gorllewin a'r gogledd, ond hefyd rai o bellter mawr hefyd. Ein ni'n hyfryd i weld chi. Lovely to see you all, members, visitors and friends joining together to this our communion service this morning. And we start with our opening hymn, number 13, 13. Duw teyrnasa ar y ddaear o'r gorllewin pell i'r de, cymer feddiant o'r ardaloedd pellaf, tywyllaf is y ne. Haul cyfiawnder, llanw'r ddaear fawr.